Hallelujah, que nem mami mula, que mami baba de mina tá aqui, olha cá, me senenai. É na lolo maturan que mami tu leva aqui lá, tá aqui na não nem vale na calor. É na lolo manga na calor, hallelujah, se timu aqui na beke mami, na invemo nem bula. É na lolo manga na calor. Hallelujah, se rata aqui na beke mami, que mami baba sombra de mata, que não tem que não, né que mami só calor tem que morrer na nem mami calor. E na valeu, né, que me singa na calor, vem bula vai no dura, vem yalo vai no dura. Quando era aqui que tu raga não me seranta, na que me singa um Di mana sa tambora me que muri na songo ni bina ka bona ka muri bagaya ka kina di bosta na kalo haleluya muri ko bin to kai bere mi bosta bina ka te ko na kalo haleluya va ko ko te ke ma ne va ta auto te no no me ke ma mi tiko e no su tu no no ne la wa no muri na ke no muri tu na kalo haleluya me baleta no muri mula na kalo ko di sana kita tomada haleluya bina boleh turang haleluya na kami singin na surat turang na alo tabu ni mole mai lau mai haleluya mai vossa tunggay ke mami ka baka bulidi ke mami na kami singin na kami sama suta na rai chisu na umbiraga na songo ni go umbiraga na bay material mo ngayon duwa na mole mo na klo no na vossa mo matatsar ke mami na kami singin na mami tambora bay masu ke na go na rai chisu ni mami soro ni mami ko mula do nga Makasosota ka matangara ko na kami secretary. Hallelujah. Hallelujah. Then to someone shake his or her hand before you take your seat. Hallelujah. Binasar mo. Thank you, Jesus. Amen. Hallelujah. Na kami singin na nasakan kinda bag kaya sa tigo na kami singin na amen. Praise the Lord. Hallelujah. And sa kinda bag ito we welcome everybody to the house of the Lord. Brother Sandeep, thank you so much. Hallelujah. Hallelujah for all the work that you do for the church, brother. Thank you so much. And sa kinda bag ito tigo na be bunuan and doing all my kinda. Praise the Lord. Hallelujah. Vamos tentar mga bilhin na tigo na long weekend on go. Hallelujah. Na tigo ito better na mga pali ni kalo. Benta may baka binibila ka na kalo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Inakasar mga lewo ng tubig masulay ko sa pamuda ko matanga na boss ni baka binibila ka kay kemundo ya do sar. Praise the Lord. And buko ni do toko dito na nema mimula. May natawla ko may and biyang pakti may tayo nga kanila yung listal. Ikim sa bakilati ko na ko ni kalo. Sa bakilati ko na maso ibiso kami tigil na kalo. Rata le meki mami dato mai. Doon mo na lang ko meraw ni damay. Estari bito man tayo juga na bukan lang ko di bang boto bat kay Jesu Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. Siniraw may ko kay Jesu. Amen. Eta na gambeta na behulin mo no lako ba na kinabingka kilo. Praise the Lord. So no na eta ng galomanda. Praise the Lord. So no eta ng gasi. Amen. Yes, I salutu. Ilaw kay Jesus Kristo. Praise the Lord. Hallelujah. The walk with Jesus is not easy. Sometimes we go through times of hardship and suffering. Praise the Lord. But it's all part of this journey of faith. Amen. Praise the Lord. If you have your Bible, kaya makachika mo yung tamo. La komandamay na sami. Sami walo sa ngabulu kaba. 84th Psalm. Praise the Lord. Hallelujah. Doon niya William ni mga beach na kango. Isachi ka mo ni mga tamo mga pertania. Praise the Lord. Doon chika mo ni mga tamo mga beach. Same walo sa ngabulu kaba. Tiginetini kan dua, tiginetini kan dua. Same walo sa ngabulu kaba. Psalms 84 verses 10, 11 and 12. Same walo sa ngabulu kaba. Report ang buka video kaya. Kaya ni Will matamay? Sabi na kayo doon sila, naman nilay. Kaya, endo nung doon sila, nakikinatay. Kaya ko sabi na kayo, yung sabi ko na kayo, maniwali na kayo. Kaya yung sabi ko pa kanda, naman wala na may wala. Kaya nakalawag ko siya ba?
Amata ni singa kena kei na isasambai. Amen. Ena sulia ko Jehova na laloma kena bakaroko. Ena sanga ni mura kaka inda makarina ka veira na sala ko bakundundoni. Amen. Garua. Jehova ni leo munga. Sakaloma tanakamata sabakarara mbekeni. Amen. Amen. Tirava pertania mo. For a day in your courts is better than 1,000. I would rather be a doorkeeper in the house of my God than dwell in the tents of wickedness. For the Lord God is a sun and shield. The Lord will give grace and glory. No good thing will he withhold from those who walk uprightly. O Lord of hosts, blessed is the man who trusts in you. Amen. If you want to be blessed, trust God. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. Hallelujah. Natutubuli na makasa. Ano to sabi mo sa hindi ko may kina. Natama natutubuli. Nayamu ni bakambauta ni Lotu Bakaristo. The foundations of faith. Or the foundations of the Christian faith. That's the study we're dealing with. Wana buli na ito na lako durumang go. Wala sabu, nakamot ito na buli mango. Wala sabu lako durumang ito na Bible study ni Yamuni Bambota. Who has gone through a Bible study program of the foundations of faith? Anybody? Sarah? Okay, praise the Lord. Bambota ni Pwede mo kinatulawin ito na kami ni Sinetaye, na ito lang doon naman doon na matagal yung buliwag o metagay tosok ko na lang ang bulan ni mga moto na kalaw sa ati ko ito na yan, metaray na kino na itong bulan. Muni lang na itamatalo ito ni Kuwa, ni dapat. Siya na ito na yan, may yan ito chikin na itong bulan. Doon nga na yung mga bubuli lang ako may bago, ito sa kuitak. Doon nga na yung bubuli lang may bago, ito sa kuitak. But they sinin mo na mo ito to ikaw yung ting kinanong ng mula mendabe pakan dua to kinanong ng mula ni ba kam to na kalong kaya ta raway to kina and nabi ba mubuli bombong sa lahat yung may go kasi na kinaya mo ay bola tam baba na mo na raway praise the Lord. Hallelujah. Unaray na bilto na matamboko ito na matambok. Orto na train tayo orto. Siya orto mataka-taka ng bag. Let's just take the bag work, is it? Orto mataka-taka ng bag, orto na train tayo. Na to kilap na work kung nailamon din na kinailamon na sulaso. Kaya na orto tarati kung nailamon din na nabising. Sa lako-lako, it's second nature to them. But sa kanibising. Doon tarati kung nailamon din. Kaya lako mo yung nailamon na sulaso. Orto kita ramon orto sa kilasan pula. Betul tak? Dua tadi. Bata lagi nak itu. Ni to bakkan itu na dina na bising, bakkan itu na tombulan na dina bising. Nila ko ito ni mga bumbulik pa isa niya ako tege pa kay wata. To kila sa to. You cannot know the truth by knowing the lie. You only know the lie by knowing the truth. Iko siguro nito kuno iko nakabay laso nakabay tidak kabay ko sinikalan ng dina. Iko nagaraw ng kilaw iko nakabay din nakabay laso ni kilat ko ng dina. Yeah. You will only know the lie if you know the truth. Doon kaya marita ko. Lako mayo tingko ni. Lako mayo setani be ibi. Doon kaya kaya kalo. Tu no vai? Tu não vai? Tá cara não. Mas tu não ia me quero para publicar na, bukan sih quero kan ini quero na mati tu não kasih na. Ara ya? Gaya mungkin tak apa? Sem. Bukan nak kalau sih bila kata menurunkan dia. Bila kata saya tadi meron tatu tak orang nak kaya nak kalau. Meron tatu takaro na kaya na kulo ni nakatu ko na kulo kin bala balen do na kabinaka sen ni besuli ti ko bira na kulo. Praise the Lord.
Pero lima kawili ka mga malu, orang kaya rin, kaya binakatipin, oh! Praise the Lord. But nahuli ka in the tree of good and evil, the tree of the knowledge of evil. Siniya kata nak mo, merong experience na ka na that. In other words, you don't have to commit murder to know that murder is bad. Hindi na nga sambal at siguro palibis. Wala sabi nila, tingin siguro, niralampat eh. Kaya, you don't have to experience sin to know that sin is bad. Sin is bad. Praise the Lord. Well, yeah. Sebenarnya kita rasakan dengan ini pak, taraman tak, satu kali jika diwarin bintang kuat, taraman tak, wanto letang kita tentang tamai, itu boleh mantap. Praise the Lord.